Toophiyaa sima kiike moconaa Xurune Temesgenan kaaletettida citay Azerbaajane Alat geetettiya la'a aquwaa moottaa xomosidosona. Alat geetettiya la'a aquwaa moottay salo gufantto murutati booluma hanotan shiiqiyonne aahuwan murtetettiyo soho gidiyoogee erettees. Aquwaa moottan de'iya buzo dureti lo'o oosuwaa heeraa medhdhiyoogan dumma dumma imotata gujjin booluma hanotan murtissidi salo gufantto xekkan annaacettiyageeta oottidi shiishshanawu baaxetiiddi de'iyoogeekka qonccis. Sima kiike moconan kaaletettidaageeti investimentiyassi gul''a geetettidi erettiya la'a aquwaa moottay keehippe nashettiyanne lo'o meezeta demmiyo soho gidiyoogaakka akeekidosona. Kartumeeni de'iya heeraa sarotettaa naagissiyo man''ee seeraappe kare gidida asaa naata yuushshiyonne zawaa kanttidi polettiya danota teqqiyogan biittatussi daro maaduwa immiiddi de'iyoogaa federaale xaace komishineeriya jeneraaliya Gabre Mikaa'eela Demellashi qonccissidosona. Toophiyaa biittiya ano biittatunne salo gufantto maadettiyo hanotaa minttiyogan seeraappe kare gidida asaa naata yuushshiyonne ubbakka zawaa kanttidi polettiya danota teqqanaayyo tishatettan oottayda de'iyoogaa qonccissida komishinere Awurooppaa issippetettaa kaafiyan Afrikkaa issippetettaa oosuwan baasettidi heeraa sarotettay naagettana mala daro maaduwa immiiddi de'iyoogaa malaatidosona. Seeraappe kare gidida asaa naatu yuushoynne zawaa kanttidi polettiya danoti salo gufantto asaa naatu sarotettaassi hirggaa medhdhidi yiidoogaa qonccissida komishinere Toophiyaa biittiya hagaa mala danota teqqanawu oottiyo oosuwaa sinttanawukka minttidi poliyoogaa qonccissidosona. Toophiyaa oduwa haggaazay naqaashidoogadan. Toophiyaa biittiya meetiya saatalaitiya aawatettay de'iyo biittaa gidana mala pilggettay oosettidi maachcha xalaalay attidoogaa Toophiyaa ispeesiya sayinsiyanne ji'o ispeeshaaliyaa instituutee erisiis. Instituutiyaa sima dayrekteriya Nuguse Beetelema Toophiyaa biitteessi meetiya saatalaitee baynna gishshaayyo ha wodiyan Lugizamberggappe Itiyo saatalaitiyaa go'ettaydda de'iyoogaa haasayidosona. Itiyo saatee Toophiyaa biittiya saatalaitiyaassi kessiyo miishshaa ashshiyoogaappe gujuwan biittee wogaa naagissiyoogaa baggaarakka unddenna haggaaza immiiddi de'iyoogaakka malaatidosona. Toophiyaa biittiya kaalliya wodetun meetiya saatalaitiyaa aawatettay de'iyo biittaa gidana mala hagaara gayttida pilggettay oosettidi kuyettin ha''i pilaaniyaanne dichchaa moconaassi kiittidoogaanne imettiya maachchaa naagiiddi de'iyoogaa Toophiyaa oduwa haggaazay naqaashiis. So giddon de'iya oosanchchatu bollan gakkiya qohuwaappenne naaquwaappe la'a gididi bessiya bonchchuwanne go'aa demmana mala oottidi de'iyoogaa Hadiya moottaa oosanchchatunne issippetettaa allaalliya kaaletay erissiis. Kaaleta gadaawa mantta Awute Addise ha''i de'iya dumma dumma hanotata baaso oottidi so giddo oosanchchatu maatay bonchchettana malanne eta maatay yerettana mala gaaso gidiyaabata dummayidi laamiya ehaana bessiyoogaa qonccissidosona. Asay so giddon oottana mala ehiido oosanchchati hara ay ooso oottiya oosanchchatudan xeelettana bessishin dumma metuwa gattiyo hanotay pagalettidi eta maatay bonchchettana mala ubba allaalle xeelliyoogeeti deretettaassi akeekaa cuucunttiyo oosuwappe doommidi hara dumma dumma oosota maadettidi oottana malakka qofissidosona. Naqaashay moottaa kawomete allaaletu kaaletaagaa. Giddo Toophiyaa dalgga manttiya maccaasanne qeeri naatu allaalliya beeroy yuuniskoora maadettidi Hadiya moottan Shaashoogo allaanan polettiya macca naatu qaxaraa teqqanawu allaalle xeelliyoogeetuura tobbiis. Hadiya moottaa huuphe ayssiya mantta Aaniyo Maatiyoosi macca naatu qaxaraa teqqanaayyo qaxxaraa gaasuwan merettiya qohota dere asaa akeekissiyo oosuwaa tishatettan oottana bessees giidosona. Allaalee nu dere asaassi bessenna iita ooso gidiyoogaa akeekidi seeray bonchchettana bessiyoogaakka qofissidosona. Beeruwan simanne qeeri naatu haggaazaa macara gadaayya godattiya Jemaala Feetiya maccaasanne payatettaa waattata go'ettidi aaho akeekaa cuucunttiyo oosuwaa oottiiddi de'ettees yaagidoogaa naqaashiday dalgga manttiya kawometa allaaletu beeruwaa. Tohossa Arggo Toophiyaa dere asaa dalgga manttiya payatettaa beeroy ubba heeratunkka woraajjiya hanotan merettida shekkeriya harggiya teqqanawunne xayssanawu ubba macaratun de'iya oosuwaa kaalettiyaageeti payatettaassi kasiya immidi oottana bessiyoogaa qofissiis. Beeruwaa gadaawaa mantta Teemaama Ibrahimi nuuni oottiyo oosoy taagaa gidenna yaagidi aggidi kanttiyo oosoy baynnaagaa malaatidi keehippe woraajjiiddi de'iya shekkeeriya harggee deretettaa sarotettaassi hirggaa medhdhenna mala iray bukkiyo wode gidiyoogaa akeekidi payatettaa oosuwaa tishatettan oottana bessiyoogaa yootidosona. Xekkan xekkan de'iya oosuwaa kaalettiyaageetinne payatettaa eranchchati dere asaa sarotettaassi kasiya immidi oottana xayikko issippetettaa polotikaanne aquwaa halchchota poluwaakko gattanaayyo danddayissennaagaakka qonccissidosona. Shuchchatuuninne heeratun dere asaa hasheyida shekkeriya harggiya teqqiyo oosoy oosettana mala malatettidaagaa gidishin, hagaa tishshatettan oottenna oosuwaa kaalettiyaageeti seeran oyshettoosonakka geetettis. Naqaashay dalgga manttiya kawo meta allaaletu beeruwaagaa. Sila murutaa wodiyan 122,000 hektaare gadiyan dumma dumma murutaa gattanaayyo oottidi de'iyoogaa Kafa moottaa goshshaa kaaletay erissiis. 2016nne 2017 sila kattatanne maata mera ashuuraa shoraa denttetto daraphay Bongga ambban polettido wodiyan kaaleta gadaawa mantta Abbaa Meccee Gaawoy haasayidoogaadan, ha macaran merettiya tekinoloojiya metota pagalidi murutaa dichchanaayyo baaxetiyoogaa qonccissidosona. Moottan tekinoloojiyaa go'ettiyoogaa meezetidi ha''i de'iya murutaa demmiyo 7%-7 zaarettidi 140 kushiyaakko xoqqu oottanaayyo oyqettida halchchoy hoolliyaa shocana mala baaxetana bessiyoogaakka yootidosona. 2016nne 2017 sila wodiyan zerettiya kattata 121,000 hektaare gadiyan zeridi 2.7 miiloone kuntaaleppe dariya murutaa demmanaayyo halchchidoogaakka malaatida moottaa huuphe mantta Kabbada Indaashay ha macaran merettiya metota pagalanaayyo moottay giigidoogaa yootido oduwaa naqaashiday Tohossa Eraadooniyaanne Televizhiiniyaa eqota. Olay metuwaa pagaliyaabaa gidennan asaa naatu sarotettaanne de'uwaa mooriyaanne xayssiyaaba gidiyoogaa akeekidi, ubbaykka wode koyiyoonne asaa naata maaddana danddayiya qofatussi nuna giigissana bessees giidosona. Tigraay Dimokiraatike yamiya liqambariyaa Dookteriyaa Berihi Aregaawi. Dookteriyaa Berihi Aregaawi Addis Zemen gaazexaara polido takettan, olay asaa naati issoy issuwaara saro de'ennaadan oottiyoogaappe kareera ayba deretettaa oyshanne zaari erennaagaa malaatidi, olaanne osha denttiyoogaa aggidi ooratta qofata oyqqidi zorettana bessiyoogaa malaatidosona. Hanno gakkanawu polettida olati muleera nuna akeekisiyoobay kunddettanne xayuwaa gidiyoogaakka qonccisida dooktere, nuussi de'iya dummatettaanne oyshaa olaa go'ettidi pagalana giyoogee bala qofa gidiyoogaakka yootidosona. Kawotettaykka deretettaappe denddiya dumma dumma oyshata tawu ay meto giidi kanttiyoogaa aggidi, balay awugan de'iyakkonne metuwaa pagaliyo ogiyaa malaatana bessiyoogaakka malaatidosona. Kumetta dichchawu minnos yaagiya Wolaytta Televizhiiniyappe giigidi intte gakkiya Wolayttatto oduwaa kaallidi deeta. Qantta odotuppe simmida ha'i qassi paatettan oyqqido odota intte gattana. Karssi karssaa teqqidi baalota minttiyoogee tishshan oottana bessiyo allaalle gidiyo gishshaayyo maataawati wodiya hanotaa suure akeekidi kaalettiyo abbiyakko gakkana bessees giidosona Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Kabbada Xilahuni. Dalgga manttiya polotikaanne aquwaa hanotaa yiggidi sinttanawu tishshan oottiyo allaalletun issippe maayettidi oottana koshshees giidi huuphe ayssiyaagee qofissidosona. Dalgga manttiya xoqqa kawotettaa oosuwaa maataawati dalgga manttiya wodiya allaalliyaanne sinttana ginatun tobbiyo daraphaa Wolaytta Sooddooni doommis. Tasfaye Temesgena. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya kawotettaa xoqqa oosuwaa kaalettiya gadaawati ha giddo polotikaanne aquwaa adaanikka issippetettaanne lo''o aysuwaa allaalliyaanne sinttana oosuwaa ginatu bollan baaso oottida tobbiya Wolaytta Sooddo ambban poliiddi de'oosona. Ha tobbiya daraphphaanikka dalgga manttiyayyo de'iya 6 huuphe man''etuppenne 12 moottatuppe doorettida xoqqa kawo oosuwaa kaalettiyaageeti hashetiiddi de'iyaageeta gidiyo wode, tobbiya haasayan doomissida Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya huuphe ayssiya mantta Kabbada Xilahuni, daraphaa huuphe halchchoy polotikaanne aquwa allaalletu yuushuwan de'iya poluwaa yiggi xeellidi kaalliya wodiyan dumma qaattaa koyiyaabatu yuushuwan issippe maayettiyoogaa yaagidosona. የዛሬው መድረክ የፖለቲካ ኢኮኖሚ ግምገማና ቀጣይ ጊዜያት ትኩረት አቅጣጫ ላይ መነጋገር ነው። የዚህ ርዕስ ወይም በዋናነት በዚህ ለመነጋገር የያዝነው አጀንዳ Hachchi daraphay dalgga manttiya polotikaanne aquwa allaalletta yiggiyoogan kaalliya wodiyaa oosotun maayettanaayyo maaddiyaagaa. Haasayiyo huuphe yohoykka palanttiyaanne ooshshiyabata aggidi baalotaa tillissiyoogaara gayttoosona. Palanttiyabati dumma dumma ginaani merettana danddayoosona. Yamiya yaradaani yuushshi qoppiyoogaa koyees. Hegaa gishshayyo Toophphiyaa biittaadaaninne dalgga manttiyadan aquwaanne polotikaa allaallee de'iyo xekkaa yiggi xeellidi sinttappe dumma oosuwaa koyiyabata dummayiyoogaani Tishshan oottana koshshees giyoogaa. በቀጣይ ጊዜያት መረባረብ የሚገቡ ነጥቦችን በመለየት ለመረባረብ በአንድነት ለመሄድ የሚያስችል ውይይት ልናደርግ ነው በዋናነት። Oosuwaa halchchotunne poluwaara gayttidaagan qofaappe doommidi de'iyabatun pinni pinnidi akeekettiya metota pagaliyogan baalota qaattaa tillissiyogaayyo dumma sohoy imettana koshshiyoogaa qonccissida huuphe ayssiyaagee hagaa mala tobbe ha"i de'iyaabatinne deree koyiyoobay aybee giyaagaa shaakki eridi kaalettanaayyo qaadaa medhdhees yaagidosona. ወቅታዊ ሁኔታን በሚገባ ተረድቶ እንደ አመራር ሁኔታው ምን ይመስላል ከራሳችን Xoqqa kaalettiya asadaani wodiya allaallee de'iyo xekkaa eridi oottana koshshees. Heeraa xalla gidennan salo gufanttoykka ay malatii giyaagaa erana bessees. Eri simmiyo wodiyan qassi dalgga manttiyaa kaalettiyo qaaday imettido asay qaadaa suure go'ettiyo xekkaayyo gakkana koshshees. ስለዚህ የመምራት እድላችን በሚገባ መጠቀም የሚያስችል ቁመና ላይ ለመድረስ Baalota yamee kumetta Toophphiyaa biittaa xekkan tobbidi wottido ginata duge wottiyo allaalliya bollan baaso oottidi zorettana koshshiyoogaakka gujjidi qonccissidosona. Hagaappe aaruwan kawotettaynne yamee issippe poliyoobatuyyo buzo xeelaappe doommidi ootti bessiyoogaara gayttidaagan issi mala akeekan qaaxxana koshshiyoogaakka yafaridosona. ክልላዊ ራዕይ እውን ለማድረግ የሚችል የተግባርን ያሳሰብ አንድነትን መገንባት አለብን። በመካከላችን Dalgga manttiya halchchuwaa polanaayyo danddayiya xeelaanne ootti bessiyo issippetettaa ehaana koshshees. Koyrottidi xeelan woykko qofan yaati makkidi qassi ootti bessiyoogaani matattidi oottana koshshees. Yiggiyoogee hagaa maaran ay oottido giyaagaa. Kushiyan de'iya lo"o qaadaa go'ettana danddayiyoy hagaa mala issippetettay de'iyo wode, zorettiyo wode hagaa tillissana danddayoos. ውስጣችን ስላሉ ቁጭ ብለን ስናገር ወደዛ መምጣት እንችላለን። Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyayyo hara dalgga manttetuura geeddarissiyo wode sinttappe diccidi lo"o xekkaa gakkiyo hidootay de'iyoogaa qonccissida mantta Xilahuni kaalliya wodiyan de'iya abbeta loytti shaakkidi oottiyo oosoykka dogettana koshshennaagaa gujjidi malaatidosona. Oosuwaa poluwaanne dalgga manttee ha"i de'iyo xekkaa yiggi xeelliyo tobbiya daraphphan hashetidaageeti immido qofan Tohossa Toophphiyaa dalgga manttee baasettidosaappe qantta wode gidikkonne haratuura geeddarissi xeelliyo wode baalotidanne diccida dalgga manttiyaa medhdhanaayyo xeelaappe doommidi dummatettaa medhdhiyabata miyyiyawu aggidi issippetettaa minttiyabatu bollan baaso oottidi qaaxxana koshshiyoogaa malaatidosona. Qofan issippe tobbidi maayettida kaalettiyageeti de'iyo wode ootti bessiyobatuunikka issi mala tangguwa ekkidi qaaxxanawu danddayiyo abbee merettiyoogaa gujjidi qonccissidosona. Hagaa denddo oottiyoogan dalgga manttiyan kase doomettida dichchaa oosotanne dalgga manttiya huuphe ayssiyaagaa kaaletan doomettida dichchaa oosota minttidi sinttawu efaanawu danddayissiya zoreta polidoogaa qonccissidosona. Naa"u gallassatuyyo takkiya dalgga manttiya xoqqa oosuwa kaalettiyaageetu tobbiya daraphphan Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya kawotettaa huuphe kal"atiya mantta Bawudiya Alamaaya gujjin dalgga manttiya baalota yamiya oosuwa polissiyaageetinne dalgga mantteta kal"atidaageeti hashetiiddi de'oosona. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya maganxaa teqqiya konttee dalgga manttiya tekinikanne hiillaa luxettanne loohissuwaa beeruwaa giddon de'iya kolleejetuppe issuwaa gidida Bulqqi konistiraakshiniyaanne indastiriyaale kolleejiyan 10 miilooniyappe daro biray seeraappe kareera wuuqettidoogaa pilggada gakkaasi giis. Ha wuuqettida deriyanne kawuwaa aquwaappe kareera seeraappe perzza ogiyan ekkidi maanaayyo giigissido 20 miiloone biraakka kaysotuppe ashsha ekkaasi giisi kontte. Paatettassi Tesfaye Firehiwoto. Issi biittee dichchaa xubbidi dere asaakka qassi hiyyeesisseesi mattaayee. Hara baggaara mattaayiyaanne maganxxaamiya amaridaageetu de'uwaa baaloyidi hara suureti de'uwaa qassi barchcheyees. Hegaa akeekida salo gufantto kawotettaa seeray mattaayee dummatettaanikka biron diccidi de'iya biittatu bollan gattiyo qohuwaa akeekan gelissida seeraa maaciis. Toophphiyaa biittiyakka ha maachchan gelidanne paramida biittatuppe issinniyo gidada ba aquwaa wuussaappe teqqiyo oosuwan tishshatettan oottayda de'iya biitta. Gidoshin qassi mattaayiya layttan layttan dumma dumma wuussaa hiillata go'ettidi daroti poliyoogee siyettees. Ha metoy qassi kawushshabaadan xeellidi kanttiyoba gidennaagaaninne maganxxay darotoo polettiyoy maatan de'iyaageetuuninne luxida eranchchata geetettiyaageetuuna gidiyoogaa. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya mattaayiyaanne maganxxaa eqettiya konttee Wolaytta televizhiiniyassi gattido naqaashay qonccissiyoogeekka Hagaa mattaayiyanne maganxxaa danoy Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyan Goofa moottan Bulqqi konistiraakshiniyanne industiriyal kolleejiyan polettidoogaadaana naqaashay malatiyoy. Dalgga manttiya teknikiyanne hiillaa loohissuwa beeruwa giddon de'iya kolleejetu giddoppe issuwa gidida Bulqqi konistiraakshiniyanne industiriyal kolleejee mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttiyassi gattido paapuntta maaran konttee polido pilggettan 10 miiloone biraappe dariya kawobanne dere asaa aqoy wuuqettidoogaa sanadiyan tillisis. Hegaa xallakka gidenna dalgga manttiya mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttee demmido kaysotettay. Ha kaysotettaa oosuwa xayssanawu polido baaxiyan 10 miilooniya wuuqqida izaawati gujjidikka 20 miiloone biraa kawo kaazinaappe kessanaassi eenotaara ubbaa xaafi simmin gakkida paapunttan kawobanne dere asaa aquwa gidida 20 miiloone biray kiyennaadan teqqidoogaadaana mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttee erissidoogee. Ha kaysotettaa sansalatay dalgga manttiya teknikiyanne hiillaa luxettaa beeruwappe biidi dalgga manttiya diizayniyanne keexuwa naagiya maataawaa hegaadaanikka kontiraakteretakka gujjiina Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttiya pilggettay malatiyoogee. Ha wuuqettidanne wuuqettanawu giigidaashin attida kawobanne dere asaa aqoy koyruwan aybakka oottennan oottidaba malatissidi sanadiya giigissidi seeraa naagida ooso malatissiyoogan polettida kaysotettaa gidishin na''antto kaysotettay qassi polettidoy qanxxettida biray ayba oosoykka oosettennan qanxxettidanne wuuqettidaagaa gidiyoogaakka konttee tillisis. Hagee qonccissiyoogee qassi mattaayiyanne maganxxaa miyageeti ay keena ha kaysotettawu gixxidi denddidaakkonne malaatees yaagoosona konttiya yarati. Hageekka kolleejiyan hagaappe kase keexettidanne keexxiya kontiraaktereekka kuuyidi qanxxettana bessiya miishshay qanxxettin sheedhdhidi biido keettaa ha''i biron ooratta keexxiyabadan malatissidi seeraa maaran keesiya kessidi hara ooratta kontiraakteriya sunttan miishshaa maanawu halchchido oosuwa bessidaagaa gidiyoogaa qonccissees. Ha wuuqettida 10 miilooniyappe dariya kawobanne dere asaa aquwanne hegaadaanikka 20 miiloone biraa wuuqqanaanishin mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttee ashshi ekkido kaysotettan hashetidosona geetettidi sirettiya 15 kawo oosuwa maataawatinne oosanchchati hegaadaanikka qassi issi kontiraakteriyassi seeran oyshettona giya xeessay eta sunttan kiyidaagaa gidishin hageetu giddoppekka 6 seeraa kushiyan gelidosona. Kontiraakteriya gujjin attida 9 qosettidaageeta gidishin seeraa kushiyan gelissanawu dalgga manttiya xaacee dumma dumma federaalenne hara sarotettanne woppatettaa naagissiya eqotatuura issippe oottidi de'iyoogaa qonccissida konttee kawotettay mattaayiyanne maganxxaa eqettanawu ha diina oosuwa oottiyageeta seeraa maaran oychchanawu hagan sirettida izaawata aatti immiyoogan dalgga manttiya dere asay hagaappe kase oottiyoogaadanikka tishshatettan hashetana mala mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttee akeekissiis. Amaridaageeti hashetidi corata qohiyoogaappe bantta kushiya shoddi ekkana mala zoriya mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttee seeraa bollatettaa bonchchissanawunne mooridaageeta oyshissiyoogaa ginan ba gakkido xekkaa layttan layttan dere asaassi qonccissiyo naqaashaa maaran hagaa mala mattaayiyanne maganxxaa danuwa polidosona geetettiya izaawata seeran oyshissanawu aattidi immiyoogaaninne naqaashaa gattiyoogaara gayttidaagan dere asay ubbaykka minttidi hashetana malakka hassayissiis. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya mattaayiyanne maganxxaa eqettiya konttee. Pilggettaanne maaduwa immiya eqotati aayotu hayquwaassi gaaso gidiyabata dummayidi 230 polanawu halchchido halchchuwa polanawu pilggettaa oottiyoogan bantta beeraa bessana koshshiyoogaa payyatettaa moconaa Dookteriya Daaba Meqdesa qofissidosona. Dalgga manttiyan meretaa gaasuwan merettiya hayquwan qohettiya aayotunne qeeri naatu payduwa guuttanawu oosettida oosuwan laame yiidoogaa qonccissidaageeti Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiya payyatettaa beeruwa gadaawaa Mantta Shibbiru Indasha. Payyatettaa moconay 9 agina halchchuwa poluwa Arba Mincce ambban yiggidi de'ees. Ha allaaliya payyatettaa giigissidaara Eliyaasa Sebileworqqo. Naa"antto gallassaa oyqqida payyatettaa moconaa 9 aginatu oosuwaa poluwaa yeggiyo daraphphan beettida moconiya Dokteriya Daaba Meqdesa kawotettay 230 maarotettaa layttan yeluwaara gayttidaagan hayqqiya aayotu payduwaa guuttanawu halchchidi oottiiddi de'ees yaagidosona. Hanno gakkanaashin de'iya pilggettatun issi layttaa giddon 100,000 aayotuppe 200ppe dariya aayoti yeluwaara gayttidaagan hayqqoosona yaagida moconiya kawotettay ha payduwaa 230 maarotettaa layttan 140kko guuttanawu halchchidoogaakka qonccissidosona. Hagaassikka macaraa kaafiyageetinne pilggettaa eqotati macaraa metota shaakki eriyogan zaaridi merettennaadan pagalanawu pilggettata oottiyogan bantta aawatettaa kiyana besseesikka yaagidosona. Hagaappe gujuwanikka aayoti shaaridoogaa erido 3 aginatu giddon payyatettaa eqotaa biidi kaaluwaa doommanaadan oottiyogan ubbakka kaaluwaa payduwaa kase de'iyo 4ppe 8 yuushuwaassi dichchiyogan ha metuwaa pagalanawu kawotettay oottiiddi de'ees yaagidosona. Gujuwanikka payyatettaa eqotatun yeliya aayotu payduwaa dichchanawu oosettidi de'iyogaa malaatida Dokteriya Meqdesa hagaa ginaanikka halchchuwaa keenaa polettibeennaagaa malaatidosona. Ha metuwaa birshshanawukka allaallee xeelliyo ubbay hashetana besseesikka yaagidosona. Gujuwanikka dumma dumma payyatettaa eqotatun shaarida aayoti yelana gakkanaashin yiidi shemppiyo man"iya giigissiyogaa ginaara pacati de'iyogaakka malaatidosona. Ha allaalliya xeelliyagankka dumma dumma payyatettaa macaraa kaafiyageetinne kawobaa gidenna eqotati ubbakka kawotettay dere asaara hashetiyogan metuwaa birshshidi aayotu hayquwaa teqqanawu ubbakka guuttanaassi aawatettaa ekkana bessiyogaakka akeekissidosona. Payyatettaa moconaa Siima moconaa Dokteriya Duguma Darajje bantta baggaara biittee xekkan 1 miilooniyappe dariya yiirati ayba katabaakka demmibeennaageeta gidiyogaa qonccissidosona. Ha metuwaa pagalanawu aadhdhida 4 aginatun murttiyan oottido oosuwan 300,000ppe dariya yiirata dumma dumma katabaa doomissanawu danddayidoogaakka malaatidosona. Yiira naati hayqqanaadan oottiya gaasotuppe issoy dumma dumma katabaa demmibeennaagaa gidiyogaa qonccissiya Siima moconay ubba yiira naatikka katabaa demmanaadan oottiyogan ubbakka daro wodiyan qohiya karaanne hara sheenuwaa malatiya harggeta teqqanawunne hakkamuwaassi koshshiya buqurata kunttiyogaa ginaarakka kawotettay tishshan oottiiddi de'iyogaa qonccissidosona. Ha oosuwakka sinttanawu minttidi kaalettiyogaakka malaatidosona. Tohossa Toophphiya dalgga manttiya payyatettaa beeruwaa gadaawa Mantta Shibbiru Indaashshay bantta baggaara dalgga mantte xekkan aayotu hayquwaa teqqanawu oosettidabatun laameti yiidoogaa malaatidosona. 100,000 aayotuppe dumma dumma gaasotun hayqqiya aayotu payduwaa kase de'iyo 807ppe dumma dumma oosota oottidoogan 270kko guuttana danddayidoogaa malaatidosona. Guutta naatu payyatettaa naagissiyogaa ginaanikka lo"obati polettikkonne laameti daro yibeennaagaa malaatidosona. Issi layttaa giddon 100,000 5 layttaappe garssaara de'iya yiiratuppe 10,000 gakkiyageeti hayqqiyogaa malaatida Mantta Indaashshay hagaappekka 7,000 gakkiyageeti qayssi yiira naata gidiyogaa qonccissidosona. Ha metuwaa pagalanawu yaatin guutta naati yelettidosaara imettiya katabaa gujjin dumma dumma hakkamuwaa zammaanissiyogaa ginankka dalgga manttiya kawotettay akeekan oottiiddi de'iyogaa malaatidosona. Payyatettaa moconay 9 aginatu oosuwaa poluwaa yiggiiddi dummatettankka qassi aayota guutta naatanne yelagatu payyatettaa naagissiyogaa ginan oosettidabati aybee yaagiyagaa yiggiiddi de'iyo daraphphan dumma dumma dalgga mantteti bantta dalgga manttetun ha macaratun oosettida mino miyyeta minttidi sinttawu efanawu ubbakka lefa miyyeta metota pagalidi digganawunne aaro payyatettay naagettido dere asaa medhdhanaassi oottiyo oosuwaa hoolliya gattanawu koshshiyabatu yuushuwan tobbee polettiis. Wolaytta Televizhiiniyawu ha naqaashaa gattidaara tana Eelaasa Sabloorqo Arba Mincce ambbaappe. Biittaawati bantta de'iyo heeran xaafettidi dijitaale oonatettaa erissiya karddiya ekkana mala dumma dumma sohotun xaafettiyo man'eta giigissi wottidoogaa Itiyo Telekoomiyan Tohossa Arggo Riijenee erissiis. Dijitaale oonatettaa erissiya karddee biittee giddon imettiya ubba haggaazata injje ogiyan demmanaayyo ubba heeratun lagge haggaaziyogaa eridi ekkidi de'iyogaa Wolaytta Televizhiiniya haasayissidoogeeti yootidosona. Abrahaama Beetelema giigissido paatettaa oduwaassi Tesfaye Temesgena. Toophiyaa biittaa ubba heeranikka imettiyogaa doommida dijitaale mattawuqiya woykko oonatettaa qonccissiya kardde Wolaytta moottanikka imettiiddi de'ees. Itiyo Telekoomee biittaawatu oonatettaa qonccissiya dijitaale karddiya Toophiyaa biittaawa gidida ubbaykka koshshiyabaa kunttidi ekkana danddayiyogaa qonccissiis. Wolaytta Sooddo ambban de'iya biittaawatikka ubba heerawu biyo wodiyan go'ettana danddayiyo oonatettaa qonccissiya karddiya Itiyo Telekoomiyan Wolaytta Sooddo daashaappe ekkiiddi de'iyogaa Wolaytta Televizhiiniyayyo qonccissidosona. Warafaa naagiyoy baa, Kesserkketi gaada etaara ubbatoo baada eta oychchiyo ba softi koppiya kushiyan taagan oyqqa uttaas. Kushiyan oyqqidoogaa baada koydosaappe print oottada bayyaba gidikkokka print oottada ekkanaassi danddayees. 10 laytta gakkanawu yawu maadettanawu danddayettays. Agina ማለት layttan layttan tabaala kessiyoogaappe issi kutta kessidoogee 10 laytta maaddees. 10 laytta maaddiyoogaa xalaala gidennan tawu taagaa kooddee diyagan mattawuqee xayiyakko እንኳን baada እንደገና kessada xaqqamettays. ፓስፖርት አገልግሎት maaddees. Ubbabawu maaddees giyoogaa diijitaal አገልግሎት. Layttan layttan iddissaata oottana danddayoos. Gin hegaappe layttan layttan iddissaata oottenna mala hagee qassi giigidi yiidoogee 10 laytta gakkanawu maaddana danddayees. Hagaappe ለምሳሌ nu pasporttiya oyqqiyakko pasportteppe daruwakka aadhdhidi heeran diyo heeran በጣም daro maaddiyo issi polisee oyqqiyakko ለምሳሌ issi heeran oyshettiyakko ta silkkiyan diya normali ትክክለኛ መረጃ bessada aadhdhana danddayees. Dijitaale oonatettaa qonccissiya kardde dumma dumma hanotan merettana danddayiya balettiyonne cimmiyo qaattaa teqqanawu maaddiyogaappe gujuwan issi izaawaa oonatettaa qonccissiyagaa. Hagaa maaran karddiya ekkidi go'ettiya izaawuyyo micetida oosuwa shoray woykko sisteme immiyo paydoy dummatettan he izaawaa qonccissiyaba gididi takkiyogaa Itiyo Telekoomiyan Tohossa Arggo Riijiniya ooso keettan interpirayziya oosuwa gadaawa mantta Molla Geetaachcho qonccissidosona. He 16 diijitiya gelissidi Faydaa giyo dirjjitiyappe yiya 12 quxuriya ekkanawu danddayees. 12 quxure meseejiyan yaana xayiyaba gidikko woraqataa mazagabettido woykko koyro mazagabettidi biido woraqatan de'iya 16 diijitiya gelissidi teelebira application giya citaappe naashinaal ayidee giyagee de'iyagaa an gelidi 16 diijitiya gelissidi he 16 diijitee geliyo sohuwan gelissidinne kaalliyagaa bochchiyo sohoy kaalla giyagaa bochchiyasaa de'iyagaa bochchidi 12 diijitee hegaappe sinttan meseejiyan yiyode he meseejiyan yiidaaro እንደገና ha'ikka Faydaa appilikeeshiniya bollan 12 diijitee geliyo sohoy de'iyagan gelissidi okay ወይም ይቀጥሉ ወይም ኮ ካልያጋ ቦችተ giya sohuwan gelidi bochchidi mattawuqee qoncciyan duge wodhdhidi moobayliya appilikeeshiniya garssan de'iyagaa go'ettidi hegaappe sinttan qassi hagaa karddedan kiisiyan oyqqidi hemettiyo mattawuqiya koshshiyaba gidikko postaa keettaa biidi postaa keettaappe qassi hegaa mattawuqiya appilikeeshiniyappe wottidoogaa soft koppiya immidi karddiya attamissidi ekkanawu danddayettees. Mantta Geetaachcho gujjidikka kumetta Toophiyaa biittaa xekkan ha ooratta oonatettaa qonccissiya karddiyaara gayttidaagan akeekaa cuccunttiyo oosoy polettidoogaa kaallidi xaafettidi karddiya ekkiya asaa paydoy gujjiiddi yiidoogaa erissidosona. Wolaytta Sooddo ambban de'iya biittaawatikka xaafettidi dijitaale oonatettaa qonccissiya karddiya ekkiiddi de'iyoogaa malaatidosona. Hagaappe aaruwan karddiya daro metotennan asay matasaappe demmanaadan oottanawu eqotay halchchidi oottidi de'iyoogaa Mantta Geetaachcho erissidosona. Gujji gujjidi biyo hanotay በጣም keehippe gujji gujjidi biyoogaa be'iiddi doos. Hegaa giyoogee asay de'iya asaassi de'iya maaduwa ha erissuwa karddiya ekkiyo asaassi keehi maaddiyoogaa maaduwa asay keehin eridoogaa bessees. Ha'ikka asay እንግዲህ muleera de'iya asay 5 laytta kase giidoogaadankka 5 layttappe doommidi de'iya qeeri naatuppe doommidi qeeri naatu እንግዲህ qeeri naata yelida aawaa aayyiyo gidanawu danddayees, dichchiyaagaa gidanawu danddayees. Etaara issippe gididi eta ammanatuwan woykko eti immiyo markkatettaa maaran yiidi ekkanawu koshshiyo gishshawu yibeenna asay ha'ikka keehi cora. Toophiyaa biittan imettiiddi de'iya dijitaale oonatettaa qonccissiya kardde Toophiyaa biittaawati gallassan gallassan kiyidi geliyo wode daro metotennan qaaxxanaadan maaddiyoogaappe aaruwan demmanawu koyiyo haggaazatuyyokka injje gidiyoogaa akeekidi Toophiyaa biittaawati ubbaykka xaafettiyogan dijitaale karddiya oyqqana koshshiyoogee malaatettiis.